Una nunaqarfik Tiilerilaaq. Nunaqarfillu ungasinngisaaniittoq qanittukkut ullut qulit missaanni attaveqanngillat. Attaveqannginnera sorpassuarnik kinguneqartarpoq. Innuttaasullu nunarsuup sinneranut attaveeruttarnertik qatsuppaat. Attaveerutsillutimmi aamma toqqissisimajunnaartarput. Maani aajuna nunaqqatinni ajutoortoratsiagaluarpat qanoq ilittuni saapitseqanngilaarpoq. Inuugujoq, Tiilerilaap attaveeruttarnera toqqaannartumik aallakaatitsinitta naalluinnarnerani sammisaqarfigissavarput oktobarip arfernganni Qanorooq, isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaassaagut peqqinnissaqarfiup akisussaaffigineqarnera naalagaaffimmut utertinneqarli. Taamaatassut Folketingimut qineqqusaaruteqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi nunatta kisimiilluni kivissinnaanngikkaa Atassummiit tunngavilersuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfik 1992-imi nunatsinnit akisussaaffigineqalerpoq. Peqqinnissaqarfilli Danmarkimit akisussaaffigineqalernissaa Atassummiit qineqqusaarutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfimmi nunatta kisimiilluni kivissinnaanngikkaa Atassut isumaqarpoq. Partiillu siulittaasua Aqqalu Jeremiassen KNR-imut ima oqarpoq: Annaasaqartarnerput naammalerami. Ilaquttatsinnik, asannitsitsinnik, qanigisatsinnik annaasaqartarnerput. Sullissineq kipiluttunarpallaarami, Atassutip siulittaasua taama oqarpoq. Nunatta peqqinnissaqarfimmut ukioq mannamut aningaasartuutissai 1,5 milliardit koruuniunissaat missingersugaavoq. Peqqinnissaqarfillu naalagaaffimmit ataatsimoortumit tapiissutinit ukioq manna 4 milliardit koruuningajaasunit ilaatigut aningaasalersorneqarpoq. Peqqinnissaq pillugu ataatsimiititaliarsuaq nunatsinni peqqinnissaqarfiup nutaaliaanerusunngornissaanut illutaasalu aserfallatsaalinissaanut 800 millioninik amigaateqartoq ukiup marsimi nalunaarpoq. Aningaasat taakku nunatta karsiata aningaasaataanik akilerneqarnissaat piviusorsiunngitsoq Atassut aamma isumaqarpoq. Taamaaliortoqassappammi suliassaqarfiit allat sipaarfigineqarlutik eqqornerlunneqarnissaat taakkua ernummatigaat. Peqqinnissaqarfipput eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfitta ullumikkut ingerlaneratut unammillernarpallaartumik nissimanera eqqarsaatigalugu peqqinnissaqarfipput utertinneqartariaqarpoq naalagaaffimmut. Peqqinnissaqarfik naalagaaffimmit akisussaaffigineqaqqilernissaa Atassummiit siunnersuutaanera siulliunngilaq. 2020-mi aamma taama oqariartuuteqarput. Atassutip qineqqusaarutaa pillugu partiinit allanit Folketingimut qinigassanngortittunit isumaqatigineqanngilaq. Folketingimut Demokraatinit qinigassanngortittut peqqinnissaqarfipput naalagaaffiup ataaniileqqinnissaa takorlooruminaatsippaa. Tunngaviusumik isumaqatiginngilarput akisussaaffeqartussaaffillu Qallunaat Nunaannut uterteqqinneqassaganik. Tamanna Folketingimut maanna ilaasortaasunit aamma isumaqatigineqanngilaq. Jeg siger, at sundhedsområdet skal Peqqinnissaqarfik Danmarkimit oqartussaaffigineqalissanngitsoq isumaqarpunga. Isumaqataagaluarpunga peqqinnissaqarfik pitsaanerusumik ingerlanneqartariaqartoq, kisianni Folketingimi taanna oqartussaaffiunngilaq. Peqqinnissaqarfimmi Danmarkimit oqartussaaffigineqaqqilernissaa Folketingimut qinersinermut sassaqqittut Aki-Matilda Høegh-Damip tulluarsorivinngilaa. Oqartussaaffik tamanna aalajangigassarlu tamanna nunatsinninngaanneertariaqarmat, tulluarpallaarsorinngilaq Folketingimukaasassallugu. Folketingiminngaanniit kissaatigineqanngippat Folketingiminngaanniit naalakkiisoqassasoq nunatsinni. Tamanna Inuit Ataqatigiinniit Folketingimi 2015-imili ilaasortaasup sassaqqittullu isumaqatigaa. Men vi skal have styrket sundhedsområdet, det er der slet ikke nogen tvivl om. Peqqinnissaqarfik pitsanngorsarneqartariaqarnera qularutissaanngivippoq. Kisianni Folketingimi eqqartugassaanngilaq. Naalakkersuisummi tamanna akisussaaffigaat. Nunatta peqqinnissaqarfik akisussaaffigiinnaraluarlugu Danmark suleqatigineqarsinnaalluartoq Aaja Chemnitz isummernermini erseqqissaavoq. Danmarkimisuulli Kalaallit Danmarkimut katsorsartikkialernerini Rigshospitalimut pituttugaanngitsumik napparsimavimmut allamut aamma toqqaasinnaalernissaat taassuma assersuutigaa. Man skal jo se på, hvordan man kan samarbejde mellem Nunarput Danmarkillu akornanni suleqatigiinnikkut assersuutigalugu napparsimavimmik nammineq toqqaasinnaaneq qulakkeerneqarnissaa misissorneqarsinnaavoq. Taamaalilluni ajornannginnerusumik katsorsartittoqarsinnaalerniassammat. Demokraatillu uterfigeqqeriarutsigit. Peqqinnissaqarfiup naalagaaffimmit oqartussaaffigineqaqqilernissaa. Una, matulaariarlugu. Atassutip qineqqusaaruteqarneranut tunngatillugu Danmarkimi pisortat peqqinnissaqarfiani sulisussaaleqisoqarnera isiginiarneqartariaqartoq Anne Wangenheim isumaqarpoq. Isumaqarpugut aamma Danmarkimi taama sulisussanik amigaateqareertigitillit piviusorsiunngitsuusoq, taamatut akisussaaffik taama annertutigisoq Danmarkimi uterteqqinneqarnissaa. Peqqinnissaqarfiup Danmarkimit akisussaaffigineqaqqilernissaanik Atassutip qineqqusaaruteqarnera Naleraq sinnerlugu Folketingimut qinigassanngortittup aamma peqqissutsimut naalakkersuisuusimasup Kiste Finckerip akerleralugu KNR-imut ippassaq oqaatigaa. Sammisamiiginnassaagut, Folketingimummi qinersinissaq novembarip aallaqqaataani pisussanngorpoq. Ullorli taanna Savalimmiormiut qinerserusunnginnerat nutaarsiassani naatsuni ilaatigut maanna tusagaqarfigissavarput. Savalimmiuni Rigsombudsmandip Savalimmiormiut ullormi allami novembarip aallaqqaatiginngisaani Folketingimut qinersisinnaanissaat qinnutiginiarlugu isumaliutigigaa, Savalimmiormiut tusagassiorfiat KVF allappoq. Imaanimi ajunaarsimasunik Savalimmiuni novembarip aallaqqaataata eqqaaniaaffittut atorneqartarnera tamatumani pissutaavoq. Tamanna Venstrep gruppiani siulittaasumit Thomas Danielsenimit affarmik savalimmiormiuusumit isumaqatigineqarpoq. Taamaammat Venstrep Savalimmiuni ullup qinersiffissap nuutsinneqarnissaanik ministeriuneq Mette Frederiksen dronningimut innersuussuteqassasoq kaammattuutigaa. Ulloq immikkuullarilluinnartuuvoq, tassa imarsiortut annaasimasat eqqaaniarneqartarput nigaliliartaliisoqartarlunilu. Aamma amerlasuut ulloq taanna sulineq ajorput, imaluunniit ullup affaannaani sulisarlutik, Thomas Danielsen oqarpoq. Nunatsinni innuttaasut 5000-ingajaat NemID-miit MitID-mut nuunniarnerminni ajornartorsiuteqarput. Taamaattorli nunatsinni pissutsit immikkuullarissuunerat isiginiarneqarsimasoq Naalagaaffiup digitalimik sullissinermut aqutsisoqarfiani pisortap tullia Adam Liebegh oqarpoq. Aap, Kalaallit Nunaanni pissutsit immikkuullarissut isiginiarneqarsimapput. MitID-taarnissamut qularnaatsumik kinaassutsimik uppernarsaammik pisariaqartitsisoqarpat nunaqarfimmilu sullissiveqanngitsumi najugaqaraanni, taava nunaqarfigisami sullissisumut saaffiginnittoqassaaq. Sullissivilimmili sulisut innuttaasumut MitID-taarniarnissaanut ikiuussinnaanerat aamma killeqartorujussuuvoq. Akuersissummilli pissarsiniarneq imaaliallaannaq naammassineqarsinnaanngitsoq Adam Liebeghip ilanngullugu oqaatigaa. Manna tikillugu Kommuneqarfik Sermersooq kisiartaalluni akuersissutaateqarpoq. Ilisimatitsissutigineqarporli kommunit sinnerisa akuersissuteqartalernissaat piumaartoq. Maanna qulequtarisatsinnut, tassa nunaqarfik Tasiilaq, imaluunniit nunaqarfik Tiilerilaaq, nunaqarfillu ungasinngisaanniittoq qanittukkut ullut qulit missaanni attaveqanngillat. Attaveqannginnera sorpassuarnik kinguneqarpoq. Innuttaasullu nunarsuup sinneranut attaveeruttuarnertik qatsuppaat. 94 aana. Tiilerilaami niuertoq Rosalia Corneliussen ulapputissaaleqinngilaq. Ulapputissaali makkua attaveqanngissimanerata kingunerai. Attaveqartinnata rekvisionit natsiinneqartinnaanngitta. Tamaana suliaqqaartuaamma natsiileqqaartarparput. Nunaqarfimmimi qaammat kingulleq sapaatip akunnerata missaani attaveqanngimmat qangatut pappialarsorlutik sulipput, pappialarsorlutillu suliatik systemiminnut ikkussuuppai. Soorunami ajortarpoq. Suliassat soorlu amerlakkaajuularput. amerlatseruutsuartarput. Taavali nunaqqalaasut aningaasamik timiajangikkuni pisisinnaanngitta pisiniarfik qanoq IV-sakkaajunngortarput iserteqarpiaatsaartarpoq. Ortup U/S-ni tiilerilaarmiuni naammagittagatattut ilagaat. Soorlu uulunarpoq aapput taamaannanga. TV-mummi, raatiumut, internetsimut, VHF-kanalillu ilaannut attaveqanngittarnertik akulikippallaarsoraa. Qatsimiinerpoq. Suutammeqqaammi ilivitsoq. Ilivitsingajatinnertuguppaa attaveqarnikuunngilaq. Taava tamatta kiitammi ippassaaниtsiaala qaammali, qaammat sapaatip akunera sinnilaartugu aamma attaveqanngilaq uulunakkaajut. Attaveerutsillutimmi aamma toqqissisimajunnaartarput. Soorlu ajutoortoqassagaluarpat, soorlu maani aajuna ajutoortoqassagaluarpat qanoq ilittuni saaffiginngilaarpoq. Qaqqarsuaq una angii Tusassip Kap Thykke Prahmik taassaa sakkortusaaveqarfiuvoq. Tassaniluuna atortut ajutoorneri peqqutaallutik tiilerilaaq isertorlu qaammat kingulleq attaveeruttut. Attaveeruttarnerilu peqqutaallutik pilersuisumit allatulaaq eqqarsarlutik aaqqiisariaqalersimapput. Nunaqqatigiimmi pisiniarniarunik aningaasaateqartariaqarmata Iridiumi atorlugu Tasiilamut attaveqarlutik tigusitissinnaasarpaat. Sulisullumi aamma aningaasarsisariaqarput. Tassani Iridiumialertunga aningaasartigaarput. Qujanakkaajut. Tiilerilaami eqqaanilu attaveeruttarnera Tusassimiit ajuusaarutigineqarpoq. Tunumi silap peqqarniissinnaasarnera anorersuakkajunneralu Tusassip sakkortusaaviinut innarliisarnera tamatumani pissutaasartoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Tiilerilaami eqqaanilu nunaqarfimmi isertumi attaveqaatit attaveeruttarnerat Tusassimiit ajuusaarutigineqarpoq. Tassa allaqqaammut oqarsinnaavugut ajuusaarutigalugu atuisugut misigisimagamikku systemigut ajortissimasut. Tusassip qaqqap qaavani sakkortusaavia piffissami kingullertigut marloriarluni ajutooqasimavoq. Marloriarluni ajutoornikuuvugut qaqqap qaavani sakkortusaavitsinni isortamullu tigiteqqilaamullu. Tasiilami eqqaanilu piteqaqqammappoq. Piteqarnerani anori sakkortoqimmat Tusassip sakkortusaavianut innarliisimasoq sapaatip akunnerani ataatsimi attaveerunnermut pissutaasoq Tusassimiit nassuiaatigineqarpoq. Sila apeqqutaasorujuunikuugami sakkortusaavimukarnissamut taava utaqqisaqattaarluta qaqiniarsarinikuuvugut sakkortusaamik taava aaqqitassaq aaqqissornikuuagut. Massakkullu atassuteqarlutik. Piteqarneratali kingorna sakkortusaavik ajutooqasoq suliarineqaqqittariaqassammat piffissami sivikitsumi Tiilerilaami isertumilu attaveeruteqqilaassasut Tusassimiit naatsorsuutigineqarpoq. Tassa una kingullermi antenne nikeriarnikuummat piteramik aamma ajoqusilaarsimavoq antennetai marluullutik. Taakku antennetai aaqqissulaartariaqarparput, aaqqissortariaqarpagut. Taava suliarilerutsigu taava atassutaa qamilaartussaassuarput, aaqqereerpatalu taava ikeqqillugit immaqa tiimiaalunnguit. Kalaallit Nunaanni silap peqqarniisinnaasarnera Tusassip attaveqaatinut sakkortusaaviinut innarliisarmat Tiilerilaami eqqaanilu attaveqartuaannarnissaat Tusassimiit neriorsuutigineqarsinnaanngilaq. Aammalu ingammik Tunumi piteraq sakkortusaarami systemigut aamma malugisinnaasaramiuk arlaatigut ajutoorsinnaallutik. Kisianni aamma atuisugut misigisaqarunik arlaatigut internetsimulluunniit ajortoqarunik 8080-imut sianeqqusassavagut. Neriorsuisinnaanngikkaluarlunili neriuuteqarpoq. Neriuppugut siunissami ajunnginnerusumik atassutaa ingerlassasut. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissaatsigit. Thailandip avannamut kanngisissortaani Uthai Thawanimi ullumi alianartumik pisoqarpoq. Siornatigummi politiiusimasoq paaqqinnittarfiit ilaanni aallaasersorluni savilersorlunilu saassussivoq, Inuit 34 ikinnerunngitsut taakkunannga meeqqat 22 toqutaapput. Paaqqinnittarfimmik saassussisup nuliani meeqqanilu saassussereernermini toqussimavai imminullu kingorna toqulluni. Politiiusimasoq politiitut siorna oktoberip tungaanut atorfeqareerluni soraarsitaasimasoq politiit ilisimatitsissutigaat. Politiit oqarnerat naapertorlugu soraarsitaanera ikiaroornartulerisimanermut tunngassuteqarpoq. Thailandimiut amerlasuut akuersissuteqarlutik sakkuuteqarput. Sakkulli Thailandimut anngiortumik eqqussarneqartartut amerlasut aamma oqaatigineqarpoq. Taamaattorli Thailandimi aallaasersornerit qaqutigoortuupput, nutaarsiassaqartitsivikkut Reuters taama allappoq. Korea Avannarleq raketsinik marlunnik illoqarfiit pingaarnersaannit Pyongyangimit sisamanngornermi ullaakkut aallartitsisimavoq. Korea Kujallermi illersornissaqarfik Korea Kujallermi nutaarsiassaqartitsivimmut Yonhapimut taama oqarpoq. Raketsit taakku marluk aallartinneqarnerisigut Korea Avannarleq ullut 12 ingerlaneranni arfineq-marloriarluni maanna aallartitsivoq. Korea Avannarleq raketsimik ungasissumut igeriunneqarsinnaasumik Japani qulaallugu marlunngormat igeriussivoq. Raketsi taanna manerassuarmi Japanimit 3000 kilometeritut ungasitsigisumut nakkarpoq. Raketsi taanna igeriunneqarmat Japanip avannaani nunap immikkoortuini marlunni innuttaasut qaartartunik eqqorneqatsaaliorluni qimaaffissalianukaqqunneqarput. Korea Kujalliup USA-llu Korea Avannarliup raketsinik igeriussineranut akiniaallutik raketsinik sisamanik Korea Kujalliup kangimut sineriaanit Japanip imartaata tungaanut igeriussipput. Korea Avannarliup sisamanngornermi ullaakkut oqarnera naapertorlugu raketsit ullumi igeriunneqartut Korea Kujalliup USA-llu sungiusarnerannut illuatungiliiniarneruvoq. Tamakkuupput ullumikkut TV-kkut nutaarsiassiissutigerusutagut. KNR-ikkulli toqqaannartumik aallakaatitsinerput tamaanga killeqanngilaq, imaluunniit tikillinngilaq. Silassamummi ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqareeriarpat Illeq toqqaannartumik aallakaatinneqassaaq, tassani Folketingimut qinersinissaq ilaatigut sammineqassalluni. AVG-mullu tunngasumik aamma sammisaqassallutik. Qujavugut isiginnaaravit, unnussiorluaritsi.